Husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Sentru Saúde Ermera rejista moras ISPA hamutuk 3000, husi 3000 ne'e akumula husi sentru saúde hitu, ho nia postu saúde 38. Diretór Saúde Munisípiu Ermera, Johnny Alves, informa asuntu ne'e bainhira partisipa formasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ba pesoál saúde husi Munisípiu Ermera ho Likisá iha Institutu Nasionál Saúde, INS, tersa-feira, loron 11 fulan Abríl tinan 2023. Nomor satu maka ISPA ne'e, espera, saluran pernafasan atas ne'e. Por volta númeru ne'e ita rejistu 3000 resin. 3000 resin ne'e akumulativu husi sentru saúde hitu. Ho ninia postu saúde 38 ne'ebé maka ho atendimentu. Aleinde ne'e, iha fulan Marsu tinan ne'e, rejista mós moras dengue pasiente na'in ida, enkuantu iha semana dahuluk, fulan Abríl, rejista tan na'in haat, hamutuk pasiente na'in lima. No pasiente na'in lima ne'e hala'o tratamentu iha fatin ne'ebé diferente, balun halo tratamentu iha Sentru Saúde Gleno no rekupera, na'in rua mak transfere mai Hospital Nasionál Guido Valadares. Fulan Marsu ita rejistu ida, fim de Marsu ita rejistu ida, to'o inísiu de Abríl, semana primeiru ida ne'e ita rejistu haat, ne'ebé kazu ne'ebé dengue ne'ebé mak rejistu iha Ermera hamutuk lima. Marsu to'o Abríl, dia 11 ne'e. Sira iha kondisaun diferente, balu mai ita tratamentu de'it iha Sentru Internamentu Gleno, sira bele rekupera, iha rua ida maka ita referál mai Hospital Nasionál Guido Valadares. Husi pasiente na'in lima ne'e, Johnny Alves afirma, labarik iha na'in haat ho idade tinan 8 mai kraik, ho adultu na'in ida ne'e ho idade 30 ba leten. Esforsu ne'e pesoál saúde sira halo, mak halo prevensaun hahú kedas iha tinan 2022, halo ona promosaun edukasaun saúde ba komunidade, liuliu iha sentru saúde no postu saúde sira. Aleinde ne'e, fahe mós ai-moruk abate no malatiaun ba komunidade sira hodi tau iha tanke bee nian, atu oho susuk larga dengue nian, no sira mós halo atividade rega susuk iha fatin ne'ebé kazu dengue eziste ba. Reportajen Ana Rosária Jacinto, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.